2021-мӗш ҫулта уйрӑм промышленноҫ паркӗсем тӑвакансене суйланӑ. Федераллӑ конкурсра Чӑваш Ен те палӑрнӑччӗ. Унта республикӑн икӗ проектне йышӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта «Абат» технопаркне ҫӗклесси. Ҫак предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников паллашрӗ. 2023 ҫулхи раштав уйӑхӗнче палӑртнӑ технопарк валли 6 пин тӑваткал метр лаптӑклӑ ӗҫлемелли вырӑнсем уйӑрнӑ. Малтан предприятире икӗ ҫын ҫеҫ тӑрӑшнӑ. Халӗ вара ура ҫине тӑракан пӗрлешӳре 30 ытла вӑй хуракан. 2024 ҫул вӗҫне ӗҫлекенсен шутне алла ҫитерес тӗллевлӗ. Технопаркра чылай тирӗк-чашӑк ҫӑвакан машина, сивӗтмӗш туса кӑлараҫҫӗ. Кунсӑр пуҫне электричество оборудованийӗ валли пралуксем тата сӳнтермелли-ҫутмалли хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Ҫамрӑк предприяти малалла аталанас шухӑшлӑ. Это новейшее достижение, ну, скажем так, техники. Наши инженеры его разобрали, собрали вот фростовские, которые делают систему охлаждения, вы видели, да, набирают. Модернизировали, скажем так. Сейчас задача стоит о том, что наладить выпуск сварочного оборудования в Чувашии. Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников Чӑваш Енри предприятисем аван ӗҫленине сӑнанӑ. Вӗсене аталантарас тесен вӑл пулӑшу аллине тӑсма та хатӗр. Мы с бизнесом пообщались. Бизнес серьезный, проекты хорошие, развитие предусмотрено и так далее. Ну, будем, наверное, вот Олег Алексеевич будет обращаться, мы его поддержим, да, найти какие-то режимы, ну, продлим какой-то режим до, для именно для частных инвестиций с тем, чтобы э, эта работа дальше шла. Республикӑри усламҫӑсемпе предприятисем патшалӑха шанни вӗсене туллин пулӑшма май парать. Чи кирли вара тӗрӗс ҫулпа утасси, мӗн хыҫҫӑн мӗн тумаллине палӑртасси тата ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫласси, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республикӑри предприятисемпе паллашсан влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Раҫҫей Федерацийӗн экономика аталанӑвӗн ӗҫтешӗсемпе пуху йӗркелерӗҫ, сӗнӳсемпе канашсем те пулчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика лапамӗнче таможня тӳлевӗсенчен ирӗклӗ вырӑнне йӗркелемелле пӗтӗмлетрӗҫ пуҫлӑхсем ларура. Татьяна Матросова, Татьяна Молокова, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.